Америка сүбэһиттэрэ уруйбуттара. Олор уруйбуттарын уруйа испиттэр. Аты иһиттэн атын оҕо кэлэр. Он бэйэ бэйэт тургутан көрөбүт. Тиийимит тургутабыт. Он баҕаһана тугу барытын быһаарар дии саныыбын. Саха омуга туох ыра санаалааҕый диэн. Холбостоҕуна дьол түгэнэ үөскүүр. Дьоллоох киһибин диэн ааҕынабын. Киһи бу орто туруу баран дойдуга улассык кэлэн баран диэн. Ону биллэн турар ким даҕаны бу хасын тураммын өлөн халым диэн баҕа санаа суох ол кимиэхэ да суох ол. Дойдуларын таптыыр, сөбүлүүр, ол эбэтэр патриоттары, гражданнары иитэн таарыахтаах. Общество сайдар сүрүн суола ыал диэн. Бастатан туран бэйэҕин билэ сатыахтаах. Ыал. Былааһы ыалларга. Күндү доҕоттор, үтүө күнүнэн! Москваҕа үөрэнэр Саха сириттэн сылдьар оҕолор миигин көрүстэхтэринэ куруук араас боппуруостары ыйыталаһаллар. Үлэ-хамнас да туһунан, олох-дьаһах да туһунан, сороҕор тус бэйэм даҕаны туспунан ыйыталлар. Ону бүгүн оттон бу кинилэри кытары көрсөн баран манна суруйаммыт тарҕатарга быһаардыбыт. Хаамай улахан баҕаһынаам диэн мин сахам норуота, сахам омуга үйэ саас тухары куруук баар буолан үүнэ-сайда олох олорон куруук баар буоларын туһугар диэн мин баҕа санаалаахпын. Онон мин бу дойду тэбэр сүрэҕэр сахалар ааттарыттан үлэлии-хамсыы этэ-тыына сылдьарбыттан сүрдээҕин киэн туттабын. Уонна холобура мин бэйэм туспа бэйэм олохпор эмиэ оннук бэлиэлэри оҥорорбун сөбүлүүбүн. Ол курдук сүүрбэһис үйэ былаһын тухары сахалар туос ураһа туппут киһи диэн ыра санааны ымыылаан, сурук бөҕөтө уһуруйан, ыстатыйа бөҕөтүн, кинигэ бөҕөтүн таһаарбыттара да үйэ тухары кыайан туос ураһын туппатахтара. Оттон биһиги 21 үйэ сахалара, 21 үйэ киирэн бараммыт 2004 сыллаахха мин тиэргэммэр туос моҕол ураһа туруорбуппут. Уонна ол иһигэр мин этиибинэн мин табаарыһым худуоһунньук Борис Корнилов 10 уруһуйу уруһуйа ыйаммыта. Ол уруһуйдар туостан тигиллэн, тирииттэн хатыллан уонна сылгы кылыттан, мастан кыһыллан, тимиргэ чочуллан 10 уруһуй турар. Ол уруһуй ис хоһооно барыта биир ис хоһооно бу саха омугун бараммат айана диэн. Саха бараммат айана. Онно бастакы уруһуйга уруһуйданар бу үрдүк айыылар саха киһитин кутун орто дойдуга олох олохтоору ыытан эрэллэрэ. Онтон онус уруһуйга баар бу саха киһитэ сайдан, күүһүрэн, атын галактикаларга олох олохтуу барар диэн ис хоһоонноох. Онтон атыттарга барытыгар бу саха сирин, саха киһитин сура, сүүрэ кута, санаалара, баҕа санаалара онно уруһуйдаммыттар. Тапталтан саҕалаан, дьолтон саҕалаан, охсуһууга тиийэ ыһыахха барыта онно уруһуйдаммыт. Онон бу мин баҕа санаам диэн саха омуга үйэ саас тухары баар буоларын тухары диэн. Баҕа санаа тугу барытын быһаарар. Өскөтүн бу киһи кутун-сүрүн үрдүк айыылар таптал үөскээн, оҕо төрөөтүн диэн баҕа санаа үөскээн, кут кэлэн түһэн ийэ иһигэр киирэн үөскээн, төрөөн үөскээн бу орто туруу баран дойду олох олоруом этэ диэн киһи кэлэр. Баҕа санаатын толорор. Онтон олох олороругар кини бу кини өс эйгэҕэ кэлэр, өс эйгэ. Ол өс эйгэни кини өһүлүөхтээх. Ол өһүлүгэр биллэн турар кини сүрүн күлүүһэ тыл. Уонна бу баҕа санаатын кини тылынан, өйүнэн-санаатынан этэн, бу үөрэнэн, өһүлэн, сайдар суолга киирэр. Ол барыта кини баҕа санаанан салайтар. Өскөтүн баҕа санаа суох буоллаҕына кини тугу да гыммат. Этэргэ дылы төттөрү барыан сөп. Анараа дойду. Онон баҕа санаа тугу барытын быһаарар дии саныыбын. Уонна баҕа санаа биллэн турар сырдык, ыраас, үрдүк буолуохтаах диэн мин санаалаахпын. Ханнык баҕарар норуот ыра санаалаах. Ол ыра санаата ньуччалыыта мечта диэн, холобура Америка ыра санаалаах, кини ыра санаата бу аан дойдуну барытын, киһи баҕа барытын салайбыт киһи, төһүүннээбит киһи диэн кини баҕа санаалаах. Онтон холобура саха омуга туох ыра санаалааҕый диэн. Саха омуга мин саныахпар бастакы ыра санаата көҥүл. Иккис ыраһанаата бу кэрэ, кэрэҕэ тардыстыы. Үһүс ыраһанаата кини байылыатка тардыстыы. Бу көстүү барыта ыһыахха көстөр дии саныыбын. Холобура, 9 ыйы быһа томороон тымныыга бу балаҕаҥҥа хаайыллан хараҥаҕа олорон баран киһи көҥүлгэ тахсар. Бу күн көрөн, саас кэлэн, от-мас үүнэн көҕөрөн барыта көҥүл үөскүүр. Киһи ханна баҕарар барар, кэлэр, этэргэ дылы тугу барытын гынар кыахтанар уонна аныгыскы кыһыҥҥа бэлэмнэр кыахтанар. Ол көҥүл. Онтон кэрэ, туох баар барыта кэрэ үөскүүр, кэрэ үөскүүр, таптал үөскүүр. Ол иһин ыһыах диэн бу ыһыаһын көҥүлү ыһыы, тапталы ыһыы, барыта байылыаты ыһыы диэн. Ол аата бу кыахтаах дьоннор былыр ыһыаҕа ыһаллар этэ. Байылыаты ыһан дьонун-сэргэтин күндүлээн, үөрэн-көтөн бу кини ыра санаатын бу ыһыахха көрдөрөр диэн мин саныыбын. Онон бу саха норуота ыра санаалаах, ыра санаата уонна бу улуу суруйааччы Улуу суруйааччы Кындыл Уйбаан Иван Гоголев «Манчаары» диэн романнаах. Ол романна саҕаланар бу Манчаары Баһылай түрмэҕэ олорор. Маны тимир сыабынан бааллан баран олорор уонна бу түннүгү көрөн туран көҥүл туһунан кини ыра санааланар. Онтон бүтэһигэр эпилогар буоллаҕына кини тан олоҕо борто дойдутааҕы олоҕо бүтэн нара дойдуга бараарыһыттан этэр Мин дьоллоохпун диир. Мин көҥүлү билбитим. Көҥүл диэн тугун билбитим уонна дьоммор-сэргэбэр ол көҥүлү көрдөрө сатаабытым диэн кини дьоллооҕун этэр. Онон бу кини ыраһанаата олоҕун тухары олорбут олоҕор охсуспут охсуһуутугар сүрүн санаата бу баҕа санаата көҥүл. Онон бу саха норуотугар көҥүл диэн иһигэр барытыгар баар. Онтон көҥүл диэн тугу барытын гынарын көҥүл диэн буотах. Холобура, эн көҥүлүҥ атын киһи көҥүлэ хааланарга онно кэлэн бүтэр. Эн көҥүлүҥ бу туох кыалларынан диэн, төһө кыалларынан диэн, туох баар барыта көҥүл мин адьатабын, адьатабын оҥоробун диэн буолбатах. Онон буола көҥүл диэн бу аан дойдуну кытары, айылҕаны кытары тэҥҥэ алтыһан, эйгэни быһаарсан олоруу көҥүл. Онтон бу киинэ туһунан этиэх баара. Любовь Борисова ити «Не хороните меня без Ивана» диэн киинэ бар дии. Ити кэрэ туһунан. Бу саха киһитэ кэрэҕэ хайдах курдук тардыһарын, хайдах курдук баҕарарын көрдөрөр. Кини бу киинэ сүрүн геройа кэрэни көрдө даҕаны бу утуйан хаалар. Ол аата һууллан хаалар, өлбүт курдук. Ол аата кини ол курдук дуоһуйар холобура. Ол аата бу кэрэҕэ тардыстыы диэн. Онтон байылыат диэн өйдөнөр. Дьол диэн түгэн. Куруук аайы маннык төрүөхүттэн барыахарыллыы дьол бар диэн буолбата түгэн. Түгэн үөскүүр. Ол түгэн хаһан үөскүүрүй? Ол түгэн үөскүүр бу киһи эт-сиин да, үс куттаах үрдэ эт-сиин, өй-санаа уонна бу уйулҕа, ол эбэтэр бу санааларыҥ, эн билигин человек чувстволарыҥ дии. Ол барыта тус-туһунан сылдьаллар. Ол гынан баран туох эрэ баҕа санааҕа кэлэн, баҕа санаа толуутугар ити барыта холбостоҕуна дьол түгэнэ үөскүүр. Дьол түгэнэ үөскүүр. Ону киһиэхэ барытыгар куруук аайы баар буолбат. Онтон оннук курдук дьол диэн онон түгэн. Холобур, холобура эптэ. Холобура таптал диэн бар. Олоҥхо оһорулла сылдьар. Олоҥхо оһорулла сылдьар таптал. Икки эр киһи уонна дьахтар көрсөллөр, эттэринэн сииннэринэн баҕассаллар, уйулҕаларынан тардыһаллар, бэйэлэригэр уонна өйдөрүнэн санааларынан таптаһаллар. Ол ол түмүгэр, ол барыта холбоспутун түмүгэр өрөгөй үөскүүр. Холобура. Ол аата дьол. Биир мүнүүтэттэн бүтэһик мүнүүтэҕин диэн холобура дьол, дьол диэн түгэн. Холобура кини үс сөкүүндэ буолуон сөп эптэ. Үс күн буолуон сөп, дьоллоох диэххин сөп холобура. Ол гынан баран куруук аайы дьол диэн буолбатах. Тоҕо диэтэххинэ били этэргэ дылы күн тахсар, күн ырдык, күн киирэр хараҥа ол курдук ырдык, хараҥа маннык киһи олоҕор барытыгар дьүөрэлэһэр, дьүөрэлэһиэхтээх уонна. Онон холобура дьолу билэргэр атыны эмиэ билиэхтааххын хомолтону. Дьоллоох киһибин диэн ааҕынабын. Тоҕо диэтэххинэ киһи орто туруу баран дойдуга тугун аара кэлэрий да. Кини бастатан туран бу ыал буолан оҕо-уруу тэнитэн саха омугу киһи аймаҕы халҕаара кэлэр. Онтон иккиһинэн буола киһи тугун ары бу орто туру баран дойдуга кэлэрий кини тугу эрэ суол-иис хаалларыахтаах. Суол-иис хаалларыахтаах. Кини үрдүк айыылар анаан ыыталлар. Эн туора суолу-ииһи хааллар. Холобура эн мас да үүннэрбит буоллаххына, дьиэ туттубут буоллаххына, уол оҕону төрөтөн ииппит буоллаххына, бу эн суол-иис хааллараҕын. Эн барбытын кэнниттэн эн оҕолоруҥ эн олоххун салгыыллар уонна эн оҥорон хаалларбыт суолларын хаалаллар киһи аата аата хаалар. Үсүһүнэн буоллаҕына, өскөтүн эн ити аналгын, туоххун барытын оҥорор буоллаххына эн бу күн аайы күн тахсарын үөрэ-көтө көрсөн, үөрэ-көтө дьоллоохтук олоруохтааххын. Күн аайы үөрэ-көтө күҥҥэ, олоххо үөрэ сылдьар буоллахха. Ол аата бу киһи бу дьоло диэн тугуй? Бу бастатан туран аналгын толоруохтааххын, суол-иис хаалларыахтааххын уонна күн аайы үөрэ-көтө күнү көрсө, үөрэ-көтө чугас дьоҥҥун кытта үлэҕэр-хамнаскар туох баар айар-тутар үлэҕэр сылдьар буолуохтааххын. Биллэн турар, дьоллоохпун диэн Мин эмиэ оннук оннукпун дии саныыбын. Так кырдьык ыар этэ эппитим курдук сырдык уонна хараҥа киһи олоҕор дьүөрэлэһэр. Хараҥа да баар буолар, сырдык да баар буолар. Ону хараҥаҕа холобура ыар түгэннэр диэн этэр буоллахха, биллэн турар оннук түгэннэр киһиэхэ барытыгар мин олохпор эмиэ бааллар этэ, арааһынай. Онно тахсаргыттан сүрүн сүбэ диэн, бу холобура эдэр дьоҥҥо сүбэлиир диэн, эн бастатан туран уоскуйуохтааххын. Холобура эн туора ыар түгэн буоллаҕына уордайан, абаран, сатаран, ону кытары охсуһабын диэн туран кэлэр буоллаххына, оннораттан эмиэ ол уордай ыар түгэниҥ өссө күүһүрэн, өссө улаатан, утарыта туссан, өссө балаһыанньаҕын өссө уустугурдуоххун сөп. Ол иһинэн уоскуйуохтааххын. Уоскуйуохтааххын, кыаллар буоллаҕына утуйан ылыахтааххын, онтон уоскуйан бараҥҥын дьэ бу туох баар салгыны, үчүгэйи, туох баар эйгэни барытын кытары алтыһан, көннөрү сытан эрэҥҥин, тыынаҥҥын бу туох буолла диэҥҥин дьэ ырытаҕын. Ырытаҕын уонна ол ырыттаххына бу бастакыта маннык, иккиһэ маннык, үсүһэ маннык, төрдүһэ маннык, мин бэйэм сыыһам маннык, атын өттүттэн дьайыы маннык этэ диэн барытын ырытан, ырытан баран биир-биир дьэ ол боппуруостары хайдах гынан төттөрү анньабын диэҥҥэ онно төбөҕүн үлэлэтэҕин уонна оттон аа-дьуо тураҥҥын ону барытын өһүлэн бар өһүлэҕин өһүлүөхтээххин. Дьиҥэр буоллаҕына киһи барыта өйдүөхтээх киһи туох барыта саҕаланар уонна туох барыта бүтэр. Эппитим курдук бу таптал үөскээн киһи бу орто туруу бараан дойдуга кэлэр. Онтон былыр биһиги өбүгэлэрбит этэллэр этэ. Киһи бу орто туруу бараан дойдуга улассык кэлэн баран диэн. Улассык. Ол аата эн улассык кэлбит буоллаххына, тоҕо кэлбиккин билиэхтээххин. Бастатан туран эн этэрим курдук бу киһи ыал буолан, оҕо-уруу тэнитэн, саха омугу уонна киһи аймаҕы барытын салгыыр аналлаах. Бастакы, хаамай бастакы хоругу ол. Онтон иккис сорук, биллэн турар, бу үрдүк айыылар биэрбит аналларынан, талааннарынан, дьоҕурдарынан эн бу орто туруу бараан дойдуга суол-иис хаалларыахтааххын. Ол суолуҥ иһин, биллэн турар, эн бэйэҥ ол үрдүк айыылар биэрбит айыыларга биэрбит кыахтарыттан уонна талааннарыттан уонна дьоҕурдарыттан тутулуктааҕыттан өйдөнөр. Ол гынан баран олох удургутук ылар буоллахха бу холобура мас олордоҕун, дьиэ тутаҕын, уол оҕо төрөтөн киһи хара гынаҕын. Ити суол-иис хааллар. Эн кэнниттэн оҕолоруҥ, сиэннэриҥ хаалаллар уонна ол оҥорон хаалларбыт суолларыҥ. Уонна үсүһүнэн эппитим курдук киһи күн аайы күн тахсарын үөрэ-көтө олоххо үөрүөхтээх, дьолго бара сатыахтаах, дьолу оҥоро сатыахтаах, ол аата дьоллоох, соргулаах олоруохтаах, үөрэ-көтө. Ол оннук олорор киһи барытын бу мин аналбын толордум, толоро сылдьабын, олоххо үөрэбин, көтөбүн, онтон үрдүк айыылар бэйэлэрэ билэллэр, хаһан миигин анараа дойдуга кэлэриҥ сөп буолла дииллэрин ону бэйэлэрэ баһараллар. Ону кинилэргэ эмиэ көмөлөһүөххэ наада. Ол аата бэйэҥ туруккун, эккин-сииҥҥин, өйгүн-санааҕын, туоххун барытын көрүнэн, көмөлөһөн, төһөннөн уһуннук олороҕун, оччонон мин саныахпар туһалаах буолаҕын уонна этэргэ дылы дьоллоох-хоргулаах буолаҕын диэн саныыбын. Онон туох барыта саҕаланар, онно туох барыта бүтэр, онно сүрдээх судургутук толкуйдуохха наада диэн мин саныыбын. О, ону биллэн турар ким даҕаны бу хасын тураммын өлөн халым диэн баҕа санаа суох ол кимиэхэ да суох ол. Ол гынан баран эн били этэргэ дылы. Тоҕо оннук буоларый уонна ол оттон холобура былыр буойуттар эптэ боотурдар бу сэрии кэмигэр мин дьоммун-сэргэбин, дойдубун көмүскээммин дьоруой быһыытынан хорсуннук охсуһан дьоммун охсор диэн бу миэхэ улахан чиэс диэн саныыллар холобура. Онтон миэхэ биир кэпсээн истибитим холобура биир кырдьаҕас эмээхин тоҕуонуттан тахыбыт эмээхин холобура оттон түһэн уҥуоҕун иин тоһуппут. Онуттан эмтээбиттэр, томтообуттар холобура эмтиир буоллахтар холобура. Онтон эмээхин олорон олорон ээ таһытан эрэн эппит. Бэр мин эһи миин наһаа да эмтии хатыгы мин өлүөхтээх этим диэн баран өлө албыт холобура. Ол аата кини олоҕун түмүк оннук курдук туохтар элбэхтэр. Холобура былыргы оҕонньоттор хороҕор эрдэттэн сааһыран бараннар итиргил хоруоптарын кытта оҥостон хоспохтору уран тураллар диэн эмиэ кэпсээннэр бааллар. Онон бу саха киһитэ төрөөһүҥҥэ уонна өлүүгэ сыһыана Олорбо айылҕаҕа сыһыан курдук. Айылҕа сокуонунан эн кэлэҕин, киһи олоҕо диэн бу чыычаах көтөн ааһарын курдук, түннүгүнэн көтөн ааһарын курдук. Уонна эн бу дойдуга уларсык кэлэҕин. Ол аата эн бу уларсык кэлбит киһи быһыытынан эн итиргэл сиэрдээх, туомнаах, дьоһуннаах олохтоох буолуохтааххын. А уонна маннык баар биир Анастасия Варлам диэн саха народнай артистката мин үрдээн би ыал быһыытынан биһи үрдээн алтыспыппыт, доҕордоспуппут. То ону кини 1991 сыллаах. 91 сыллаахха киһи диэн ырыаны айбыта. Онно миин кытары бастакы билсиитигэр биһиэнэ быыбар хаҕына этэ. Хака эрин үрдүк эһэбиэтигэр онно мин быыбарга кыттаммын Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быыбарга кыттаммын кини миигин өйөөн онно миигин кытары сылдьыспыта уонна миигин кытары алтыһан кэпсэтиһэн уонна дьону кытта кэпсэтэрбин көрөн баран ырыа айбыта киһи диэн Онно мин ол ырыаны мүһүндэҕин сөбүлүүбүн. Мин саныахпар олоҕум гимнэ диэхпин сөп. Холобура кини хаҕаланар төрөөбүтүм мин бу сиргэ дьоһуннаах олоҕу олороору. Уонна ити ырыа холобура ылланар. Ону кини хуруйан иин хаалларбыта баар. Бу ырыаны мин бу өйдө түҥ Мин онон хүрдээҕин киэн туттабын. Бастатан туран хачы диэн кээмэй. Кээмэй, баай-дуол кээмэйэ. Баай-дуол кээмэйэ ол эрэ холобура боростуой. Биир буолуон сөп, уон буолуон сөп, биэс буолуон сөп, 100 миллиард буолуон сөп кээмэй. Онтон буоллаҕына манна биллэн турар бу билиҥҥи олоххо, олоххо дьаһахха эн барытын кээмэйдиигин. Эн этэргэ дылы аһыыргар аһыыргар таҥнаргар туора байдаах дуоллаах буолуохтааххын ол этэн ол баай дуол холоро хамнастан кэлэн ол ата хамнастааххын хамнас харчыта эбэтэр буола туора атын байдаах дуоллаах буоллаххына ол баай дуол үлэлээн бэйэтэ үлэлээн эмиэ хачча аҕалар буола ол ата хачча аҕалар ол кээмэйэ онтон буола бу манна сыһыан хайдаҕый диэн олору ол сыһыан ити ситиһии кээмэйи буолар дуһуохту диэҥҥэ манныгы биһи биир өйдүөхтээхпит бу киһи Киһи буолан кини бэйэтэ туохха эрэ ити баарын эппиппит курдук баҕа санаалаах. Холобура, сорох киһи албан аакка баҕа, баҕа санаалым, албан аат. Ол аата кини артыыс буолан ыллаан-туойан, оонньоон-көрүлээн дьоҥҥо албан аатырыан сөп. Эбэтэр спортсмен, улахан ситиһии спортка кыттан эмиэ албан аатырыан сөп. Онно хаччы суох. Так, биллэн турар, ханна сиин баар буолуон сөп. Онно ол кээмэйдэммэт хаччыны. Кини албан ааты бу дьон-сэргэ кинини өйүүрүттэн, кинини таптыырыттан ол албан ааты онон кээмэйдэнэр. Онтон сорох дьоннор былаас, былаас туһугар охсуоллар. Ол аата кинилэр дьэ ол баһылык булуохтаахпыт, тойон булуохтаахпыт, тугу эрэ халыйыахтаахпыт диэн баҕана. Ону төһөннөн үрдүүллэр, оччонон кинилэр дуоһуйаллар. Ол гынан баран ол эмиэ холобура быһаччы бу кини былааһын кээмэйэ хаччынан кээмэйдэммэт. Кини былааһа бу төһөнү төһөннөн дьоҥҥо-сэргэҕэ тэрилтэҕэ төһө туһаны аҕалар диэннэн онон кээмэйдэнэр. Дьоҥҥо-сэргэҕэ бу дойдуга төһө туһаны аҕалла, дьоҥҥо-сэргэҕэ төһөнү туһаны аҕалла онон кээмэйдэнэр холобура. Ол барыта хаччынан кээмэйдэммэт. Онтон Дьэ, баайга-дуолга ити урбаанньыттар диэн дьоннор холобура баайга-дуолга ону үксэтэргэ үлэлиир дьон туох да куһаҕана суох. Ол ол туох да куһаҕана, только онно оннук баҕа санаалаахтар. Төһөннө элбэх биһи баай-дуолу оҥоробут, оччонон үчүгэй диэн. Ол дьэ хаччынан кээмэйдэнэр. Дьэ ол онно арааһынай Форбеска, оннукка манныкка киирбитэр. Онон холобура хаччы кээмэй Кээмэй уонна туох баар эйгэҕэ барытыгар туттуллубат. Бу кини бу баай-дуол оҥорор дьоннорго да кинилэргэ ол төһөннөн ол кинилэр баай сыстар буоллахтар төһөннөн элбэхтик баай-дуол оҥороллор оччонон кинилэр холобура ну ситиһиилэрэ элбэх диэн ааҕыллар. Не в деньгах. Ото ити ити быһаардым холобура албан аакыһыстар дьоннор кинилэр ол хаччыныыстар буотахтар кинилэр албан аатыс олата кинилэр хаччыга дьоллону хатаабаттар албан аатыран дьон эргэ кинилэр сөбүлүүллэригэр онно дьоллоноллор спортсменнэр үтүөннэр олимпийский чемпион иин бу онно дьоллоноллор холобура ол курдук уонна туран это ньучулайдар буолаха с милыми в шалаше райденне олатан эйигин таптал дьаралыга булбут буоллаҕына эһиэ ханна баҕарар от ойуудан этэргэ дылы үүтээн иһигэр дьоллоох булуохутун сөп холобур онтон сорохтор конечно биллэн турар ол баайга дуулгут төкүнүү иһин буолхан дьоллоохпут дэниэхтэрин сөп ол гынан баран хаһан даҕаны холобур ол иһин олох эйгэтэ арааһа элбэх ону барытын биир кээмэйинэн хайдах да кээмэйдээбэккин Бэйэтин булунаһатыыр дьонтон миэхэ кэлэн сүбэлэһээччилэр, хайдах тугу сүбэлиигин диэн. Ону буоллаҕына аан бастакыннан эн өйдүөхтээххин. Эн айылҕа оҕотоҕун. Ол аата эн ол тайҕа быыһыгар олорон оо мин айылҕа оҕотом диэн хаһыыта олорон диэн буотах. Айылҕа оҕото диэн ол аата эйиэхэ өйгөр, санааҕар, сытыы өйгөр, эккэр-сииҥҥэр туох баар туох баар эйгэҕэр барытыгар бу үрдүк айыылартан бэриллибит дьоҕур баар. Ол дьоҕургун эн билиэхтээххин. Туохха талааннааххын, туохха дьоҕурдааххын, туохха сыстыгаскын билэн бараҥҥын, билэн бараҥҥын ньуччалыыта конкурентное преимущество күрэстэһэр уратыларын, күүстэрин ону билэн бараҥҥын, ол ону хайыннараҥҥын дьэ олоххо били баарын эппитим курдук өс эйгэни өһүлэргэ онно үлэлиэхтээх. Ол аата бастатан туран бэйэҕин билэ сатыахтаах. Ол билэн баран холобура эн дьэ бу билигин ону оҥороллор оскуола бу математика ол аата точнай наукаларга чопчу наукаларга сыһыаннаах диэн эбэтэр була бу гуманитарнай диэн онтон эмиэ иһигэр элбэх баайа арахсар. Билигин билиҥҥи мин кэм оҕолоругар сүрдээҕин ымсыырабын. Тоҕо диэтэххинэ биһиги аһаҕана Биһиги аны биир сүбэлэһэммит, кимтэн эрэ ыйытан, онтон-мантан учууталлартан, төрөппүттэр атын билэр аймахтаргыттан ыйыталаһаҥҥын олору билэ сатыгын. Мин туох булуохпун сөбүй диэн. Онтон билиҥҥи кэмҥэ араас анал идэлээх дьоннор бааллар. Холобура, бастакы туох холобура тест диэн. Энэн бэйэҕин ону компьютерга кнопкалары баттааҥҥын туох дьоҕурдааххын, туох орутулааххын быһаараҕын. Холобура мин туох студенный диэн хеттони кыһылах аан бастаан большая советская туох диэн электронно вычислительная машина диэҥҥэ онно практика барбыт. Оннор американскай тестер бааллар бит. Онно бастакытынан отношение к противоположному полу диэни биллэн турар биһи баттылаатыбыт. Онно оҕолорго араас барыта таҕыста, бииргэ үөнэр оҕолор. Онтон миэхэ сердцеед диэн таҕыста. Соһуйуу үөрүү баа буолла. Онтон отношение к политике диэн таҕыста. Ону бурдук баттылаатыбыт, онтун буллаҕына отношение к жизни диэн. Ону миэхэ таҕыста прогрессивный борец диэн. Онон мин холобура ону ол тиэсти сүрдээх өйбөр санаабар халан хаалбыт уну өссө ханнары ууруна диэр булуохтаахпын. Ол хаҕана хэттүн ики ыллаха олор. Ол курдук билигин онноор булуох арааһынай бу эн уратыларгын ол компьютер хуоттаан биэрэр. Ол ону көрөнгүнэн дьэ бэйэҕин олоххун суолгун ханнык идэни ыларгын хайдах уол иис оҥосторгун дьэ бэйэҥ быһаарынан байды бастакы эрэ. Онтон иккис өссө билигин идэлээх дьоннор баалар. Ол онно олоҕороннор эйиэхэ араас варианнары оҥорон биэрэр. Тоҕо диэтэххинэ ол гуманитарнай диэн элбэх. Биология да баар, ньуучча да баар арааһыны. Ону барытын курдук арааран маннык маннык диэн арааран биэрэллэр. Уонна дьэ бэйэҥ талаан диэн иккис туох. Онтон өссө үһүс баар. Үһүс идэлээх дьоннор билигин бааллар. Ол дьоннор эйиэхэ суол оҥорон биэрэр. Эн маннык гыннахына, маннык бардахына, онтон маннык уолунан бараҕын диэн уруһуйдаан биэрэллэр холобура. Ол иһин да мин билиҥҥи эдэр дьоҥҥо бэйэлэрин булуналларыгар, суолларын-иистэрин, олохторун булуналларыгар, суол-иис оҥостоллоругар билигин туох баар кыах барыта баар. Аны билигин искусственный интеллект диэн баар буолла, онно эн тугу баарар боппуруоһу биэрэҥҥин ханнык баарар эппиэт ылыаххын сөп холобура. Та биллэн турар, ону батын 100% итэҕэйэр хатаммат гынан баран, холобура сирдьит маннык маяк быһыытынан ону ылыныахха сөп. Онон бастатан туран ол холобура бэйэҕин айылҕа бу айылҕа оҕото буолаҥҥын эн туох уратылаах эбиккин, туох күрэстэһэр күүстэрдээх эбиккин диигин ону билэҕин. Ол гынан баран ол бэриллибит талаан, ол бэриллибит дьоҕур барыта бэйэтэ бэйэтинэн таххан кэлбэт. Манна дьулуур наада. Дьулуур, мин миэхэ баар эбит, мин ону иһитиһиэхтээхпин диэн күн аайы күн аайы эрчиллэн, үлэлээн дьулуруйар буоллаххына дьэ ситиһэҕин. Дьулууру ол хатаммат. Ити профессионализм диэн өйдөбүл баар холобура. Ол аата буоллаҕына бу үлэлиир үлэҕин ис хоһоонун хантан кэлэрин, ханна барарын уонна хайдах оҥоһулларын билэр буоллаххына, холобура үлэлииргэ дьиҥэр чэпчэки. Онтон билбэт буоллаххына, дьиҥ эрэйи көрөҕүн. Эрээн түүннэри күнүстэри үлэлээ тыһыынчаннан да докумуоннараах бастаан үлэлииргэ үлэҕэ киирэргэ холобур биир-икки сыл үлэлииргэр онно биллэн турар уустуктар элбэхтэр. Онтон үлэлээн-хамсаан элбэхтик үлэлиир буоллаххына уже этэргэ дылы бу ис хоһоонун уонна туох баар хантан туохтан хайдах буоларын билэр буоллаххына ол аата бу үлэ-хамнас өттүнэн бу үлэ ис хоһоонун уонна хамсыыр хамсатар механизмнарын бартын билэр буолаххына механиаппар үлэлииргэ судургу уонна таһаарыылаах буолар. Тоҕо диэтэхинэн биир киһи этэргэ дылы икки ый быһа ситиһэр тугунан икки чаас иһэргэ тиийиэххин сөп. Тоҕо диэтэхинэ билэҕин судургутун, хайдаҕын тугун. Онон онтон тоҕо дьэ эн бу маннык этэргэ дылы быыбарга кыттаҥҥын куруук депутат буолаҕын диэтэххинэ оттон механиаппар бу үрдүк айылыттан бастатан туран ананан кэлбит аналым быһыылаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ мин норуот итэҕэлин ыламмын бу кинилэр интэриэстэрин бу сахалар ааттарыттан Государственнай Думаҕа сокуону оҥорор үрдүкү Россия хаам үрдүкү органыгар бу сахалар ааттарыттан бүлэҕэ хамнаска этэн-тыынан, этии киллэрэн уонна туруорсан, сурукка-бичиккэ түһэрсэн үлэлэһэн дьарбыттан сүрдээҕин киэн туттабын уонна бу сүрдээх улахан эппиэтинэс дии саныыбын. Онон буоллаҕына мин кыаҕым баарын тухары бу сахалар ааттарыттан бу маннык үлэҕэ үлэлиэҕим диэн мин баҕа санаалаахпын. Ага, это үрдээн интересный вопрос. Тоҕо диэтэххинэ Россия президенэ бу сүүрбэ тылы год семьи диэн бааран тур. Онтон биһиэхэ ону бөрөбүөтүллэр. Ол бөрөбүөтүллэригэр билигин радионан, телевизорынан, хаһыатынан барытынан дьиэ кэргэн сыла дииллэр. Бу төрдүттэ сыыһа. Дьиэ кэргэн сыла буолтах ыал сыла. Ыал сыла. Бу манна тоҕо ситэр өйдөөбөттөрүй диэтэххинэ маннык. Ыал диэн тугуй? Ыал диэн бу таҥараттан бэриллибит суос-соҕотох тэрилтэ. Суос-соҕотох тэрилтэ. Бу тэрилтэ үөһээс тухары баар. Киһи аймах баарын тухары ыал баар буолан бу итиргылы киһи аймах салҕанар. Онтон атын тэрилтэлэр, атын тэрилтэлэр кыһалҕаны, ханнык эрэ кыһалҕаны быһаарары тэриллэллэр. Ол кыһалҕа быһаарыллан бүттэ да суох буолаллар. Онтон ыал аҕа баһылыктаах. Ыал аҕа баһылыга бу тоҥуу хаары этэр оймоон бу ыалы соһор, иннин хоту соһор. Кини ыалы барытын соһор, кини тас тардыыны тэрийэр, туох баар ыал ис тутулун барытын быһаарар уонна дьэ кини ол хаары оймоон соһор ыалы, ыал аҕа баһылыга. Онтон бу ыал иһигэр, ыал иһигэр, ол иһигэр дал иһигэр, олбуор иһигэр хотун Ыал ийэтэ, ыал ийэтэ хотун. Ол ыал дьиэ иһинээҕини, дал иһинээҕини, дал иһигэр баар хотун, далбар хотун. Ол кини барытын дьаһайар. Ас астааһыныттан, дьиэ хомуйааныттан, оҕо иитиититтэн туох баар хаһаайыстыба үлэтин барытын кини иһинээҕи үлэни барытын хотун дьаһайар. Ол аата бу аҕа баһылык тойон баар, хотун ыал ийэтэ. Онтон Кэргэн диэн былыр сахалар барахсаттар бу ыал ыаллар кэргэннэһэн олороллор этэ. Ол аата бу биир балаҕан иһэр хас ыал олорор. Тоҕо диэтэххинэ ыал барыта кыанан ыал барыта кыанан от-мас бэлэмнэнэн этэргэ дьиэ оттор кыаҕа суох. Ол иһин бары дьукаахтаһан бары оннук олороллор. Ол дьукаахтаһыылара диэн кэргэннэһэн олороллор. Кэргэннэһэн. Онтон билигин бу арҕаа дойдуларга арҕаа дойдуларга баар Бу нууччалыыта однополые браки диэн. Ол аата бу эр дьон эр дьону кытта, дьахтар дьахтары кытта кэргэннэһэн олороллор. Кэргэннэһэн. Ол аата бу дьиэ кэргэн диир туох баар ону барытын ылар. Онтон ыал диэн бу эр киһи уонна дьахтар. Бу эр киһи уонна дьахтар холбоһон ыал буолар. Оҕуруу тэринэр. Онон бу дьиэ кэргэн да дьиэ кэргэн диэн ити этэммин биһи этэргэ дылы ити оннук маннык куһаҕан дьаллыкка барытын холбоо эбит. Ону мин этэбин төрдүттэн олох сыыһа диэн. Уонна бу республика баһылыгар, Саха сирин баһылыгар Айсен Сергеевичка уһурук суруйбутум. Бу маны көннөрүөххэ наада диэн. Уонна Правительство холбуйааччы председатель Местниковы көрсөммүн бу уругу ырытын, үөрэтин уонна бу ыал диэхэ наада, дьиэ кэргэн сыла буотах диэн. Ону буоллаҕына та кини эн сөпкөтөөн быһыылаахханан баран, тэмин учуонайдарга төһүбэлэһиэ, вот оны ылбыт бүтэн эрэ, бүттүн. Бүттүн ээ. Бүппүтүн кэнниттэн биир олох алҕанар. Эмиэ дьиэ кэргэн дии турар буоллаххына улаатан ити арҕаа дойдулар дьаллыктарын кытта барытын биирдэ холбоон дьиэ кэргэн диин дьаан. Оннук хатаммат. Ыал. Былааһы ыалларга. Кыра эрэ ити эн этэр моделиҥ, ол аата бу оҕо мөҕүллэн, хааччахтанан улаатыахтаах диэн, иккиһэ буоллаҕына барыта көҥүл буолуохтаах, хааччахтаныахтаах. Ити дьиҥэр модель буотах. Ити дьиҥэр ньыма, ньыма. Били нууччалыы эттэххэ метод пряника и кнута диэбит холобур. Онон ньыма. Онтон дьиҥэр буоллаҕына бу модель туһунан дьэ бу дьиҥнээх үчүгэй кэпсэтии. Тоҕо диэтэххинэ модель диэн бу ханнык киһи моделин биһи оҥорон чочуйан таһаарыахтаахпыт диэн. Холобура бу мин хэбискэ бу кэмҥэ иитиллибит оҕобун диэххэ сөп. Онно буолла биһиитини иитэллэр да бу хэбиэскэй киһи буола иитиллиэхтээххин диэн. Ол аата кини маннык моральный кодекс строителей коммунизма диэн баар. 12 маннык быраабыла баар этэ. Ол быраабыла сөп түбэһэр гынан боевикка кии булуохтааххын диэн иитэллэр. Ол аата бу иитэр киһи оҥорор моделлэрэ баар этэ. Ханна киһини оҥорорбут. Уонна була ханнык ол тугунан кээмэйдэнэрэ тугунан быһаарыллар эмиэ ол моральный кодексынан баар. Ота билигин тугуй? Билигин суох. Холобура, 60 сыллардаахха бу идеология диэн суох буолуохтаах диэн Конституцияттан ылан бырахпыппыт. Идеология диэн өй-санаа диэн. Биир өй-санаа хата суох буолуохтаах. Государство буолла биир өй-санаа баар буолуохтаах. Ким оҥорбутай ону? Ону биһиги бэккэ билэҕит сөптө. Бу тоҕон сылларга биһиги сокуоннарбытын, Конституциябытын ким уруйбутай? Америка сүбэһиттэрэ уруйбуттар. Олор уруйбуттарын уруйа эспиттэр. Ону биһиннэр ылынаннар дьэ куоластата эспиттэр. Холобура, ол аата бу төрдүттэн уларыйан наада. Государство, ону билигин биһиги билиннибит, олору билиннибит. Биһиги о арҕаа да дойду буотахпыт, илин да дойду буотахпыт, биһиги Россия туспа цивилизациябыт. Ол аата биһиги бэйэбит историялаахпыт, бэйэбит культуралаахпыт, бэйэбит өйбүт өйдөөхпүт, санаалаахпыт, ону туспа, олох туспа дьоннорбут биһиги. Ол быһыытынан биһиги олохпутун оҥостуохтаахпыт. Этэргэ дылы экономикаттан саҕалаан өйгө-санааҕа тиийэ. Өйгө-санааҕа диэн бу оҕону иитии вопростар. Ол иһин буоллаҕына биһи мин турасырым диэн бу оҕону иитэргэ биһиги бастаан баарыахтаахпыт ханнык өйгө-санааҕа иитиэхтээхпит диэн. Олор туох баара барыта көҥүл. Ону көҥүл диэн ииттибит. Аны туран оскуолаттан ылан бу иитии диэн оскуола иитэр буотах оскуола услуга оҥорор. Ол аата бу өҥө оҥорор уонна өҥө оҥорон билиини биэрэр онон бүтэр диэн. Оннук тугу уһук оҥоһуллубут тоҕуон сыллардаах. Ол хокон быытынан учуутал туох да бырааба суох. Кини компьютеры да туруоран кэпсээтин, экраны эпти, бэйэтэ да туран кэпсээтин, кини услуга өҥө оҥорор холобура. Иитэр, такайар бырааба суох этэ. Уонна үлэ диэн эһэп, үлэннэн иитийиэн. Биһи холобура бэс кылаабит этибит дьэ үлэлиир этибит. Оттуу барар этибит, онно-манна үлэлиир этибит. Ол ат үлэннэн ити хоох бол. Оҕо үлэлиэ суохтаах. Ол аата тугуй үлэлээбэт, оскуола бүтэрэр тугу да үлэлээбэт, тугу да хатаабат уонна туох даҕаны барыта көҥүл, тугу тугу гынара барыта көҥүл, кими да үөхтүн, хайаатын, оҕустун, тэптин барыта көҥүл. Ол аата бу тугу укпуттара американецтар эбит. Кинилэр укпуттар бу майдааны эбит. Майдааны, айдааны, куйдааны көҥүл оҥорор дьоннору олору иитэн таһаарыҥ диэн биһиэхэ укпуттар, ону биһи ылынаммыт толоро сатыы Баата маны көннөрүөххэ наада. Ол аата билигин дьэ Конституция ылар уустук буолуон сөп, уларыйыаҕа иһин биир. Ол гынан баран билигин хас биирдии оскуолаҕа холобура төрөппүттэри кытары, учууталлары кытта сүбэлэһэн бу сүрүн сыаннастар диэн оҥоһуллуохтаахтар. Сүрүн сыаннастар диэн. Ол аата бу биһиги маннык сыаннастары убас. Ол аата биһи оскуолаттан кими оҥорон таһаарабыт? Кими оҥорон таһаарабыт? Мин саныахпар үс эрэ, үс эрэ түгэн бар. Аан бастакыннан биһи биллэн турар, ну, дойдуларын таптыыр, сөбүлүүр, ол эбэтэр патриоттары, гражданнары иитэн таарыахтаахпыт, бастатан туран. Иккиһинэн, биһиги бу ыал аҕалара, ыал ийэлэрэ буолар дьону иитэн таарыахтаахпыт. Тоҕо диэтэххинэ бу таҥараттан бэриллибит эн аналыҥ. Ыал буолаҥҥын киһи аймаҕы халҕаан халгыыр эн аналыҥ. Бу айылҕаттан бэриллибит аналыҥ. Ону эн толоруохтааххын ыал быһыытынан буолаҥҥын. Ити иккис иитибит. Ол аата биһиги сөптөөх ыал буолар дьоннору иитэн таарыахтаахпыт. Уонна онно үөрэтиэхтээхпит биллэн турар. Үсүһүнэн, биллэн турар билии. Ол гынан билигин билии диэнэн ханнык баарар этэргэ компьютерга илии тугу ханнык баарар боппуруоска булан ылыаххын сөп. Ол аата биһиги кими иитиэхтээхпитий? Биһиги иитиэхтээхпит бу билиини булар, талар уонна онно баҕарар уонна ону олоххо туһанар дьону иитэн таарыктаахпыт. Ол аата дьэ бу үс түгэн. Бастакытынан бу патриоттары, иккиһинэн ыал буолар дьону, үсүһүнэн билиини булар уонна туһанар, хатаан туһанар дьоннору иитэн таарык. Бу үс эрэ көрүҥ. Ол, ол барыта ол сыаннастарга ууруллуохтаах. Онтон билигин холобура хайда оскуолаҕа холобура дьэ туох эрэ буолла эһэптэ. Холобура оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кыттара дьэ холобура ньучалыы таха конфликтаслар, атааннастылар. Туох буоларый? Учуутал сразу төрөппүттэргэ эн оҕоҥ дьэ маннык буолла, маннык буолла диэн. Тугу эрэ гын диэбит курдук холобура. Ону кини тугун ол оскуола эй көрө дьаатын манны этэргэ дылы дьиэбэр баарбын оҕо оскуолаҕа диэр ити биирэ. Иккиһинэн кинилэр онно хайы да кыахтара суох холобур. Хайы да кыахтара суох. Ол атаатын аспытта тутуһаллар кэпсэтэ. Ол гынан баран критерий суох. Ол ата бу тоҕо атааннаслар уонна бу атааннаһыы сөптөөх дуу сыыһа дуу туохха холонон ханнык маннык этэргэ дылы быраабылаҕа көр олоҕураммыт биһи этэбитий бу сыыһа гынныҥ бэрээдэги кэстиҥ этэр кыахтара суох тоҕо диэтэххинэ бигэргэммит оннук сыаннастара суох. Ол ону оҥоруохха наада билигин оскуола аайы уонна онно ситим баар буолуохтаах. Ол онно иитэр, такайар ситим. Онно бастатан туран бу хааччахтааһын диэн буолбатах. Бастатан туран манна баар буолуохтаах бу барытын тутуһар, үчүгэйдик үөрэнэр уонна туох баар дьоҥҥо эһэргээх үчүгэй сыһыаннаах. Чахчы бу сыаннастарга сөп түбэһэр гына сылдьар оҕону биһиги биллэн турар хайгыахтаахпыт. Биллэн турар бу хайгыырбытын махтал суругунан уонна грамота диэбиккин там моральный поощрение диэн сиэр-туом быһыытынан кинини куруук холобур оҥоруохтаахпыт. Оччо киһи оҕо холобуртан үөрэнэр. Кини холобур оо бу маннык эбит, маннык үчүгэй эбит диэн кини онно тардыстар. Онтон хэмэлэнэр оҕолор эмиэ бааллар. Ону эмиэ хэмэлиэхтээхпит. Биллэн турар ол күүскэ хэмэлиэххэ диэн мутах үүрүөххэ үтүрүйүөххэ диэн буолбакка. Холобура футбол баар дии. Футболга быраалыны кэспит киһи атыы көтөрөр. Желтую карточку да. Ол курдук бу доска желтых карточек диэн бар буолуохтаах. Онно холобура бу оҕо маннык бэрээдэги кэстэ, бу маннык сыыһа гынна, бу маннык сыаннастары туора-маара хаамта диэн маннык карточка уруйма ыйыаха, ну, этэргэ ылы быһа турбат, биир нэдиэлэ турда ыллыбыт. Ол курдук холобура бу хайгыыр уонна сэмэлиир ньымалар баар буолуохтаахтар. Ол билигин суох. Ону баар гыныахха наада диэн мин туруорсабын уонна онно үлэлиэхпит. Буллинг диэн буолар буолбат Буллинг диэн ити буоллаҕына эмиэ икки өрүттээх. Холобура биир өрүтэ холобура то киһи аймах баарын тухары эпти. Киһи биир туох да кистэлэ дэриэбинэ үскээтэхпит. Дэриэбинэ үскүү дэриэбинэ дьабыт уолаттар бэйэ-бэйэтин кытта оонньоон арай хаҥа оҕо кэлэр. Аты иһиттэн атын оҕо кэлэр. Он бэйэ бэйэт тургутан көрөбүт. Тиийэммит тургутабыт, туох да кистэл буолбатах. Тургутар этибит. Онтон билигин не гыннаххына буллинг. Буллинг. Какой буллинг? Просто билсиэҕин, эккин хааҥҥын билсиэҕин. Киһи оннук туох да. Эбэтэр көннөрү кэпсэтэҕин, иинниин, үтэн анньан көрөҕүн. Ол просто холобур. Онтон биллэн турар, баар буолар. Холобура, били этэргэ дылы уйулҕатынан мөлтөх соҕус иин араас дьиэктэ иннэ оҕолор баар буолаллар. Онно холобура хаба түстэхтэринэ кинилэр били куттана сылдьар этэргэ эппиэттэспэт иин буоллахтарына дьэ оннук гына сылдьар дьэ биллэн турар ону көрүөххэ истиэххэ наада ону онуттан тохтотуохха наада киһини киһи киһини убаастыахтаах холобура онон буллинг диэни көрөтө ол суох буллинг диэни билини өрө таһаараммыт ону туора улахан ньыма курдук туттуннахпытына мианыахпар биһи вообще оҕолорбутун туруулаһар. Ити оҕолору билигин анал военная операция буола турар дьэ холобура. Онно ким герой? Ким онно биһи ийэ дойдубутун көмүскээн дьиҥнээхтик өстөөх кытары хорсуннук киирсээн дири. Холобура эн туох да тугу да хатаабат тряпки киһи онно сылдьыбат кэлэн бастакы сөкүн быстар холобур. Онтон бу тыаҕа үөскээбит оҕолор, бу этэргэ булка-алка сылдьыбыт, оннук-маннык эрэйи көрбүт, үлэлээбит, хамсаабыт дьоннор, ол дьоннор дьэ сатабыллаахтар, ханнык баҕарар балаһыанньаттан тахсаллар уонна наадалаах кэмҥэ кинилэр хорсун быһыыны көрдөрөллөр. Ол көрдөрөр быһыы биһи саха уолаттарбыт уже уонтан таха герой баар буолла. Оннук регион мин билэрбинэн олох суох да буолуон сөп, олох аҕыйах да буолуон сөп. Ону бу саха дьоннорун үрдээҕин убаастыыллар. Дьиҥнээх бу сиргэ тирэнэ сылдьар. Саха уолаттара диэн холобура. Туох барыта кэмнээх кэрдиистээх. Кэмнээх кэрдиистээх. Мин холобура этэбин, бу Конституцияҕа идеология туһунан уларыйыы киириэхтээх диэн. Киириэхтээх. Ол киирэригэр кэм кэрдии наада, кэм кэрдии ирдэбилэ кэлиэн наада, общество ситиэн наада, олох-дьаһах эмиэ кэмэ кэлиэн наада. Билигин холобура хаамай сүрүн кыһалҕа тугуй? Россия хаамай сүрүн кыһалҕата бу анал военный операция бии маннык кыайыахтаахпыт. Ол кыайар туох баар өйү-санааны, күүһү-уоҕу туох баар этэргэ тугу тугу туох баар ресурсуну барытын оннугуохтаах. Атын вопростарынан тэһин дьарыктанан гынама оннук күүскэ буолбак. Ол иһин холобур бюджеппит эмиэ оннук, үлэбит хамнаспыт эмиэ оннук. Ону бастаан ону быһаарыах. Ол кэнниттэн дьэ бу биһиги цивилизацияны оҥорорбутугар, дьиҥнээх российскай цивилизацияны оҥорбутугар туох нааданы диэн вопрос туруохтаах. Онтон ол ону Конституцияны уларытыы да туһунан боппуруос туран, кэмэ кэллэҕинэ туруоҕа, туруо уонна уларытыахпыт. Ол аата бүгүн ыллыбыт куроп дьон куоластаан баарар. Холобура, референдум буолуохтаах. Онно боростой дело буотах. Итиннэ буоллаҕына сүрдээх биир өттүнэн судургу, иккис өттүнэн сүрдээх уустук. Судургута диэн бу өссө тоҕуһун сыллардаахха эп. Бу Саха сиригэр биһиги бастакы президеммит Михаил Ильич Николаев бу туох барыта ыалтан хаҕаланар, туох барыта ыал тула барыахтаах диэн өйгө-санааҕа кини кэлбитэ. Онно биллэн турар мин эмиэ кыра оҕус кыттыгастаахпын, мин хуруйаммын этиилэри аҕалар этим, онно холобура бу ыал экономикатын оҥоруохха диэн хуруйан этэргэ улахан записка оҥороммун аҕалбыппар Михаил ылан баран туору кэпсээ аны мин уһуруйарбын ордоробун кэпсииргэ холобур кэпсииргэ бэлэми хохон соһуйабыт да кэпсээбитим онтон икки хономор кумаҕанааҕымын төлөпүөннүүр Федот дьэ наадалаах делоны уһуруйбук давай манна указта бэлэмниэххэ инниэххэ диэт Оны то Михаил Түмүк командировка барар дьэ хасын кэлэн бараммын диэн Оох дьэ бу дьыала ордук наадалаах командировкаҕа көһөр диэтэ. Инньэ диэтэ. Уонна ыҥыран ылла. Уонна то мунньах ыыттыбыт, иннээтибит, укаас укаастааһардыбыт семейный экономика туһунан холобура. Онон кини ол иннинэ өссө бу государственный комитет, ыал комитета диэн эмиэ тэрийэн турар. Онно эмиэ дьиэ кэргэн дьиэ уһуруйбуттара сыыһа. Билигин оннук ааттаах. Ону буоллаҕына бу ыал Сайдар, общество сайдар сүрүн суола ыал диэн. Ол аата нууччалыыта семейная парадигма развития общества диэн бу саха иһигэр үөскээбититтэн мин хүндээн киэн туттабын. Уонна онно кыттыгастаахпыттан эмиэ хүндээн киэн туттабын. Онно өссө манна даҕатан эттэххэ киһиргии олорон диэҕин гынан баран бу Московский государственный университет Ломоносов аатынан да 2000 сыллааҕы маннык туох улахан энциклопедическай слова таһаарбыт. Философы России XIX и XX веков икки үйэ тухары бу философтар диэн онно хакайрыттан биэс киһи киирбит этэ ол ийэр тумусова эмиэ киирбит холобур онно мин киэн туттабын ол холоро бу маннык мин онно мин ол сатыыларым вопрос философии индиан журналларга таххыбыта бу семейная парадигма развития общества диэн уонна ол тон сүрүн туга өй санаата диэн бу дойду ыалтан саҕаланар Былааһы ыалларга диэн. Нууччалыыта Россия начинается с семьи. Оннук, оннук ааттаах кинигэ таһаарбытым. Ол аата тугуй? Ыла буолахына ол аата бу бастаан ыал үөскүүр. Ыал үөскүүр. Онтон хаста ыал кыттыһаннар нэһилиэк буолаллар. Онтон нэһилиэктэр кыттыһаннар улуус, оройуон буолаллар. Онтон оройуоннар кыттыһаннар холбоһоннор бу уобалас, кыраай, республика буолаллар. Онтон уобаластар, кыраайдар, республикалар холбоһонно бүтүн Россия. Ол аата хантан саҕаланна? Россия ыалтан. Россия саҕаланар ыалтан. Онно Карл Маркс диэн улуу киһи баар этэ. Ол киһи буоллаҕына этэн турар. Ыал диэн бу ячейка диэн, общество ячейка. Бу банковскай ячейка барбыт, хаччугар. Ону курдук ячейка диир. Бу төрдүттэн сыыһа диибин. Тоҕо диэтэххинэ ыал диэн ячейка буолбатах. Ол аата общество баар, ол кэннэ кини ячейка баар буолуо. Ону буотах ыал диэн аан бастакы, аан бастакы били Библия этиллибит курдук сначала было слово диэбит курдук аан бастакы бу генетический код. Ол онтон саҕаланар бу туох баар общество, туох баар государство, дойду. Ол аата Россия хаҕаланар ыалтан. Онтон Парадигма диэн тугуй? Холобура, математикаҕа туох баар дии? Теорема диэн баарбыт. Ону теореманы эн дакаастыыргар тугунан туһанаҕыный? Аксиома диэн. Ол аата бу бэриллибит аксиома, ол дакаастыгылга наадыйбат, дьиҥнээх баар бигэргэммит. Ол аксиомаларга олоҕураҥынан теореманы дакаастыгын. Ол курдук, холобура, общественнай наукаларга парадигма диэн бар. Бу Россия ыалтан саҕаланар диэн парадигма, онно олоҕуран эн атыны барын обществоны тутар теорияны оҥорон таһаараҕын. Ол курдук, холобура, бу ыал үөрэҕэ баһыйар буолла, ыал общество ыалтан саҕаланар диэн үөрэх баһыйдаҕына, туох буолуохтай? Туох баар үпкэ-харчыга, туох баар экономикаҕа, туох баар ньымалар бары уларыйыахтаахтар. Холобура, маннык баар. Бу киһи капиталын хаалларар туһугар, сайыннарар туһугар государство сүрдээх элбэх үбэ-харчыны биэрэр. Ол аата бу үөрэхтээһиҥҥэ, доруобуйа харыстабылыгар, хороҕо бу жилищно-коммунальнай хаһаайыстыба, хороҕо тыа хаһаайыстыбатыгар холобура барыта буотах онно. Онтон бу доруобуйа харыстабыла уонна үөрэх диэн барыта киһи туһугар. Киһи туһугар үп-харчы бэриллэр. Ол билиэ хайдах бэриллэр? Ол бэриллэр маны бюджет, онтон министерство, онтон регион, онтон эмиэ министерство, онтон эмиэ тэрилтэ, ол тэрилтэ нөҥүө бэрэ оскуола, балыыһа диэн. Дьоно көрөөҥҥө бу төрдүттэн уларыйыахтаах. Өскөтүн биһи ыалга олорбут диир буоллахпытына бу бюджеттэн бу харчы быһыы ыалга барыахтаах. Ыалга ыалга кэлэн түһэр, холоро мин түөрт оҕолоохпун, Уонна бу мин оҕом норматив быһыытынан түөрт оҕону үөрэттэрбэр харчы кэлэн түһэр. Ол харчыны ийэм мин директор кытта кэпсэтэбин, договор түһэсэбин. Мин оҕобун эйиэхэ үөрэттэрим, бу харчыны эйиэхэ биэрэбин. Эн буоллаҕына мин эйиэхэ маннык ирдэбиллээхпин, директор биир өттүттэн мин ылар буоллахпына мин эмиэ маннык ирдэбиллээхпин диэн илии тутуһан договордаһаллар. Онтон харчынылар. Онтон буола билигин директор харчыны бюджеттан ылар, ол кини төрөппүт хаччытынан, нигин төрөппүт хаччыта эти. Тоҕо киниттэн нолуоктаан бараннар, ону эргийэн үөһэни эргийэн кэлэр. Ол аты төрдүттэн уларыйар. Ону харазы инньэ диэн кэпсээтэхпин, ээ ол хаччыны ылатын иһэн аһаан кэбиһии буолуо сорох дьоннор диэн. Ону буолбат, билигин билигин технология хайдах курдук сайдан эбитэ. Хас биирдии хоккойу ханна барыахтааҕын барыта кытта баара. Үөрэхтээһинтэн ураты атын иһиргэ туттар быраабым суох. Уонна Холобур, доруобуйа харыстабылыттан ураты аты иһиргэ туттар быраабым суох. Ол быраап эрэ диэн батах хааччахтанан барар. Цифровой руль диэн бар. Ол курдук биһи ону тоҕо араас сыллаахха ити САПИ диэн тэрилтэҕэ көрдөрөн туран агрочек диэн таһаарбыппыт. Ол буоллаҕына бу тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоҥҥо сүөһү төбөтүнэн дотация биир. Ол онтон ону кинилэр агрочегы хайдах даҕаны аргы гынар кыахтара суох. Кинилэр ас-үөл эбэтэр бу сүөһү уонна сүөһү сылгы аһа үөлэ гыныахтарын сөп этэ. Уонна ону сүрдээх үчүгэй үлэлээбитэ. Ол курдук. Ото бастатан туран мин холобур биһи ийэбит кини куруук тылынан үөрэтэр этэ. Оҕолор эһиги хаһан даҕаны уорумаҥ. Оҕолор эһиги хаһан даҕаны куруук чиэһинэй буолуҥ, чиэһинэй буолуҥ. Үсүһүнэн оҕолор эһиги ааккытын оҕо эрдэххититтэн харыстааҥ диэн. Ол курдук уонна холобурдарынан иҥиннээн барытын ити этэрин барытын уорумаҥ, чиэһинэй буолуҥ уонна ааккытын харыстааҥ диэни барытын тылынан-өһүнэн уонна холобурдарынан куруук кэпсии, куруук такайар этэ. Онтон аҕабыт буоллаҕына бу үлэҕэ-хамнаска муус киллэриэхтээххин, мас киллэриэхтээххин, олбуору күрдьүөхтээххин, саас мас бэлэмнээһинэ сайын оттооһун буолар барыта биһи түөт уолбут. Олор таһарын устройдатар, халдааттар а уонна өссө холобура хаас хотонтон били мунньуллубут балбааҕа таһараммыт эмиэ онно халдааттар курдук туруту бэйэбит эмиэ халдааттар курдук устройдуубут барытын кини били армия хэтте ылыдьыыбыт буолан хүндэҕин сөбүлүүр этэ. Халдааттар курдук стройдатаан ииннээн барытын туох баар бэрээдэккэ үөрэтэ. Аны туран туохха хаатыҥкаҕын киллэрингэ хайаан даҕаны оһоххо куурдуохтааххын там туох баар наскыын батын куурдуохтааххын. Ол курдук хас биирдии тугуҥ хаппыкыҥ ыраас буолуохтаах, сууйа сылдьыахтааххын диэбиккин хас биирдии этэргэ дылы туох баар кыра да туохтарга вопростара барытыгар хайаан маннык буолар маннык буолар араас астыырга холобура миин буһараҕын тугу ас астыырга барытыгар үөрэтэн маннык барыта сатыахтааххыт диэн уонна куруук этэллэр ийэ атын дойдуга бардаххытын атын куораттарга бардаххытына эһии сахалар буоларгытын умнумаҥ эһии хайдах тутта хапта сылдьаргытыттан тугу хаҥара иҥэрэ сылдьаргытыттан бу сахалар манныктар эбит диэхтэрэ диэн куруук үөрэтэллэр этэ холобура. Онон буоллаҕына, Уонна туран бу иккис хайысха ыал буоларга. Дьэ эһиги бу ыал буоллаҕытына маннык буолуохтаах ыаллар диэн манныктар. Дьэ оннооҕор то кими ылаҕытый ол биир эмит оо дьэ хайдахтаах эрэ түбэһэр мин оҕолорбор диэн куруук кэпсэтэллэр. Ол аата биһигини иитэллэрин хайаан да ыал буолуохтааххын диэн постоянно ыал туһунан кэпсиир кэпсиир уонна ыал буоллаххына хайдах буолуохтааҕын туһунан кэпсиир буоллахтар ол аата эн бу өйгөр санааҕар иһин биир подсознаниеҕар диэбиккин барыта ол хаалан хаалар. Ол аата бастатан туран бу киһи быһыытынан, иккиһинэн буоллаҕына бу ыал быһыытынан буоларга куруук хаҥара сылдьан, көрдөрө сылдьан, үөрэтэ сылдьан ииппиттэрэ диэн мин билигин кэлин холобура өйдүүбүн. Онтон ол кэмигэр холобура ол бэрээдэги толоруохтааххын, маннык буолуохтааҕын диэн эрэ сылдьаҕын. Уонна холобура мин ыал хаамай улахан оҕото буоларым быһыытынан куруук этэллэр. Дьэ, Федя, эн хайдах сылдьаргыттан, эн үөрэххиттэн, эн хайдах тутта-хапта сылдьаргыттан бырааттарыҥ ону батыһыахтара. Эн холобур буолаҕын. Дьон онон хайдах курдук үчүгэйдик сылдьа сатаа диэн куруук такайыллар. Онон ол аата эйиэхэ эппиэтинэс. Ол эппиэтинэстээх буолаҥҥынан өйдүүн, холобура эн тугу эрэ сыыһа-халты оҥордоххуна ол аата барыларыгар, бырааттаргар барыларыгар дьайбыт курдук буолаҕын. Онон ити норуот педагогиката диэн сүрдээх үчүгэй, барыта ыалтан саҕаланар, ыал иһиттэн. Өскөтүн билигин ийэлээҕим бааллар буоллар биллэн турар олох атыннык этиэм-тыыныам этэ, атыннык сыһыаннаһыам, атыннык мин бэйэм тапталбын биллэриэм этэ дии саныыбын. Кэмигэр оҕо да сылдьан, эдэр да сылдьан, холобура, бу мин кинилэргэ төһө махталлаахпын, төһө төһөлөөх махталлаахпын, төһөлөөх тапталбын кыайан эппэтэхпин быһыылаах диэммин холобура испэр хомойо саныыбын. Холобура, ол гынан баран мин бэйэм оҕолорбор, бэйэм сиэннэрбэр ол холобура хитэ бэриллибэтэҕэ биэрэ сатыыр курдукпун диэн саныыбын. Онтон олох кэмигэр, конечно, биллэн турар, биһиги ол ийэлээх аҕабытын сүрдээҕин ытыктыыр этибит. Сүрдээҕин ытыктыыр, сүрдээҕин убаастыыр этибит. Холобура, биһиги ийэбит тэрилтэ главный бухгалтер этэ. Онно буоллаҕына кини куруук квартал аайы Дьокуускай куоракка отчуоттуу барар. Ону көтөр күнүгэр дьэ биһиги Аҕабыт этэр, бүгүн ийэбит ото көтөр, ол биһи туохтуубут, үөрэбит тоҕо диэтэххэ киһи көтөр обычайдаах эбит. Киһи ийэбит айанныыр буолла дьиэбитин хомуйбаппыт, тугу да гыммаппыт, үчүгэй баҕайы. Онтон кэлэригэр дьэ барытын хомуйаҕын, барытын ыраастыгын, барыта бэлэм бэлэмнэнэҕин холобура. Ол курдук обычай баарыта сүрдээх интэриэһинэй. Онон буоллаҕына уонна куруук холобура аҕабыт куруук дьэ ийэҕитин көрө сылдьыҥ, истэ сылдьыҥ, ийэҕитин болҕомтолоох буолуҥ диэн куруук тохтуур. Ону холобура биһиги оннук сыһыаннар этибит. Онтон кэлин мин билигин даҕаны холобура ийэм төбөтүн ыллаан ылбыт курдук санаатахпына миэхэ кини ийэм сыта кэлэр. Аҕабын кууһан ыллахпына кинини кууспут курдук ол санаам эмиэ миэхэ кэлэр. Онон олохпор оҕо да сылдьан улаатан да баран биллэн турар ол тапталбын, ытыктабылбын куруук биллэрэр этим. Холобура, ол гынан баран иһин биир ситэ биллэрбэтэхпин, ситэ эппэтэхпин диэн дии саныыбын. Холобура, онтон бу Москваҕа үлэлии кэлэн бараммын аҕабын анаан-минээн аҕала сылдьыбытым, онно эмиэ сүрдээх астынан бу Москваны көрдөрөн, маннык-маннык үлэбин-хамнаспын көрдөрөн, дьиэбитин-уоппутун көрдөрөн сылдьыбыппын сүрдээх астынабын. Онон бииринэн бастакытынан ситэ эппэтэхпин ситэ биллэрбэтэхпин диэн эмиэ хомойобун иккиһинэн таһын төһө кыалларынан оннук биллэрэр этим диэн мин эмиэ холоробун бэлиэтээн ааһабын. Уонна оттон самое главное мин отуртаатын хаста ыллаата кинигэ таһаарбытым. Бу Балбаара Сэмэн Тумусовтар ыал удьуор утума диэн. Ол атымын ийэлээх аҕам туһунан улахан ба кинигэ таһаарбытым. Уонна кинилэр олохторун, кинилэр иитэр-такайар үлэлэрин-хамнастарын туһунан хаатыскалаа иннэ үчүгэй дьоһун кинигэ таһаарбытым. Онон эмиэ холобура бу махталбын уонна тапталбын биллэрбитим диэн эмиэ иһин дуойабын диэн этиэххэ сөп. Маннык кинигэттэн мин билэрбинэн дьоннор таһаараллар төрөппүттэрин туһунан тоҕо маннык улахан маннык үчүгэйдик оҥоһуллубут кинигэни мин көрсө иликпин. Бу биир ыалга анаммыт ийэлээх атыр анаммыт кинигэни. Чэ ол эмиэ кииргэн диэн буотах, эмиэ холобур буоллун диэн. Холобура иһи ханнык баҕарар киһи төһө кыанарынан, хайдах буоларынан бу төрөппүттэргэ махталгыт. Бу кинилэр олорон ааспыт суоллары иистэрэ холобура бу урукка-бичиккэ киирэн үйэ тухары хааларын курдук ону оҥоруохха наада диэн мин саныыбын. Ата ити чороон туһунан эттэххэ быһа быһаччы этэллэр ото бу холобура кымыс иһэргэ анаан оҥоһуллубут диэн. Ол гынан баран бу Кузьма Федоров диэн мин үрдээжүйдүк билэр киһим баар, то кии кинигэ таһааран турар. Онно кини бу Рублев, Андрей Рублев былыр тыһыынча сыл түрү уруһуйдаан хаалларбыт бу иконатыгар «Живоначальная Троица» диэн. «Живоначальная Троица» диэн уруһуйга онно кини бу чороон уруһуйдаммыт диэн кини көрдөрөр. Уонна ол чороон иһигэр бу дьылҕа уута онно баар диэн кини көрдөрөр. Бу төһө элбэҕэ, төһө ис хоһооннооҕун бу уонна онно ол Троицаҕа этэр кини бу ангеллар буолбатах, бу үс кут туһунан уруһуйдаммыт диэн кини быһаарар. Онон буолла бу чороон ис хоһооно кини этэринэн бу дьылҕа хаан уутун ол иһигэр дьиһэддьэр диэн. Ол аата хас биирдии киһи бэйэтэ чороонноох буолуохтаах, ол чороонугар кини дьылҕа хаана онно кутулла сылдьарын кини төһөннөн оччоннон харыстыыр, оччоннон этэргэ уһун дьоллоох олохтоох буолуохтаах диэн өйдөбүлгэ биһиги кэлиэхтээхпит дии саныыбын. Онон чороон бу суолтата кымыс эрэ иһит буолбатах, бу дьылҕа хаан иһитэ диэн өйдөбүл миэхэ киириэн тарҕаныан наада дии саныыбын. Ото холобура Сэргэ диэтэххиттэн бу Һылгыбайар Һылгыбайар баҕана диэн өйдөбүл түргэн баайытык киирэр. Нууччалыы эттэххэ канавяс диэн бүрүбүөттүүллэр. Дьиҥэр буоллаҕына бу сэргэ суолтата сүрдээх киэҥ уонна дириҥ дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ бу араастаан киэргэтэллэр. Боростуой Һылгыбайар эмиэ оҥороллор, ону уустук араас киэргэлгэнэ билигин оҥороллор. Онон буоллаҕына бу сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох мин санаабар оҥоһук, тоҕо диэтэххинэ бу таҥара тайаҕа диэн. Таҥара тайаҕа. Ол аата бу бу сиргэ саха киһитэ балааска кэлэн балаҕан туттан олох олорор уонна онно сэргэ анньар. Ол сиргэтэ баата манна таҥара тайынан ааста ааспыт сиригэр мин олоробун. Бу үчүгэй өҥ сиргэ, үчүгэй сиргэ олоробун диэн кини өйдөбүлү туруорар. Ол иһин кини онно киэргэтиэн сөп, киэргэтии уон сөп, ол гынан баран таҥара. Онтон быһаччы холобура ол һылгы баайаргын эмиэ туттуохха сөп. Ол гынан баран дьиҥнээх ис хоһооно бу сиргэ таҥара, бу сиргэ уокка, бу алааска тайанан ааспыт сирэ диэн, ол аата бэлиэ сир диэн, үтүө сир диэн өйдөбүлгэ өйдөбүлү көрдөрөр дии саныыбын мин сэргэ диэн. Дьиҥэр ураһа былыр-былыргаттан туоһунан оҥоһуллар. Онон дьиҥнээх ураһа туос ураһа буолуохтаах. Онтон моҕол ураһа диэн 9 миэтэрэттэн итэҕэһэ суох кээмэйдээх бу моҕол ураһа диэн буолар. Онон билигин оттон Саха сирин үрдүгэр олоҥхо ыһыахтара буолбут сирдэригэр моҕол ураһалар тураллар, туос ураһалар. Бу саамай сөптөөх. Онтон буоллаҕына ол хаптаһын буолар буолла ол ол моҕол диэннэммэт. Кини туох араханнык эрэ көстүү курдук ааттаныан сөп. Ол гынан баран дьиҥнээх ураһа туос ураһа буолуохтаах. Ата инна позиция буоллаҕына сүрдээх судургу. Политическай партия быһыытынан биһиги бу быыбардар баар буолуохтаахтар диэн. Хас биирдии куорат мээрэ талыллыахтаах быһаччы норуотунан диэн сөп. Ити биирэ. Иккиһинэн буоллаҕына сокуон быһыытынан. Сокуон быһыытынан бу вопроһу ким быһаарар диэн. Ол вопроска кэллэххинэ бу вопроһу Ил Түмэн быһаарар. Ил Түмэн быыбар гынабыт дуу, Это быыбар диэн норуот быыбара гынабыт дуу, эбэтэр депутаттар быыбардара гынабыт дуу, эбэтэр туох гынабыт дуу диэн боппуруоһу Ил Түмэн баарар. Холобура, онон буоллаҕына, ити боппуруоһу Ил Түмэнтэн ыйытыахха наада, оттон биһи политическай партия быһыытынан быыбар булуохтаах диэн туруорсабыт. Бүттэ? А, ну все.